Mandibulise kone bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kone balandeli bebhola elikhulu laseMzantsi Afrika. Baphulaphukela lapha ke siphethe ke indaba ke kaRanga Chivaviro. uRanga Chivaviro Kaizer Chiefs sibonakala ngathi kumfana omdala ke uyena izokwazi ba ke imenza vulela ispace ke istrike abazothi basithenga apha ke ekupheleni kwesizini, bathi ke okanye bazavula ispace bevulela ke into yokubana kufika abadlali ke abazothi ke badlale bathathe iKaizer Chiefs bayibeke ke kwinqwanqwa eliphezulu emva kokubana ke uRanga Chivaviro lo ethe wadlala imidlalo eyi-21 kodwa ke usinamanqaku ayi-5 kuphela pha kwiqela leKaizer Chiefs. Loo nto ithi ke poor performance ke leyo baphulaphule, and esibini indawo efike siyibethelele ndiyala xa besithi ke uRanga Chivaviro ke ufumana ke uzibona under pressure ngesizathu sabalandeli ke beqela leKaizer Chiefs. Mabangatyholwa abalandeli abenza nganeks kuleni game baphulaphule ke ii-players zeKaizer Chiefs ke zilinikiwe ithuba, akho player pha ingalinekwanga ithuba. Nabalandeli beKaizer Chiefs ke bahleli phantsi bazothile banikeza abadlali babo ithuba ifana nqwa nomnumzana uNapi. Abalandeli beqela leKaizer Chiefs ke bahleli phantsi bazolile bamnikeza ithuba ele belicelile. Yintoni na le ifunwa pha kubalandeli, ngoba ke ekugqibeleni nabo bathatha imali zabo bangene stadium ke xa beyapha injongo zabo nguwini, okanye noba ke team ke ithe yabethwa ingasosibethwe imetshi ezine nentathu kulandelelana abaphulaphule. Jonga umzekelo, sithethe ngoPule Modi. uPule Modi udlala imidlalo emininzi kunezinye players pha kuqela leKaizer Chiefs ke uya-attack umfana omdala, wenza yonke into inespeed. Kodwa uPule Modi ngomnye wabadlali abenza iKaizer Chiefs into yokubana iluze iimetshi ezininzi, ngoba umfana omdala uthola amathuba metshi nemetshi akawakori umfana omdala. Mhla ke ngoku abalandeli beKaizer Chiefs bathi ke uPule Modi nabonele nguye, kuzothiwa abalandeli beKaizer Chiefs ke banengxaki ngaba benze uPule Modi abeke akekho Kaizer Chiefs, ekubeni bebemvulile ixesha elide enikeza ithuba uPule Modi. Uyena unemidlalo emininzi pha, kodwa umfana omdala izimanga zenzayo ngaphakathi qho metshi nemetshi umfana omdala wenza izimanga, ufumana amathuba amathathu angakori nelinye uPule Modi. Ngabadlali abanje ke sithetha ngabo ke xa kuthethwa ngoChivaviro ayisuke kubalandeli beqela leKaizer Chiefs. Icinga uba ke ngoku nemanagement yeKaizer Chiefs iqwalasele le meko yamjonge yabo into yokubana ke noko kudala elinikwe ithuba umfana omdala mele akavulele ke abanye abadlali abazokwazi babafaka amanqaku. Akusinguye yedwa uChivaviro lo umele bavule pha, basazavula nabanye abafana noDuprez, basazavula nabanye abafana noPule Modi, abantu abangawenzi umsebenzi pha kwiqela leKaizer Chiefs. Ngoba ke baphulaphule ke xa sesithetha inyanisisi abalandeli bazokwenela zeziplayers zibalekayo zibaleka udunkuke ebaleni, kodwa sifumana amathuba zingawakori. Noko laa nto baphulaphule ke iyatyhafisa. Ranga Chivaviro umfana omdala contract yakhe ke iyaphela pha apha ke kuJoni. Abamele yena ke agent yakhe itsho ithi ke before iKaizer Chiefs ithatha isigqibo kuzafuneka iKaizer Chiefs ijonge ke indawo ezithile pha kuRanga Chivaviro, ngoba yamthatha uRanga Chivaviro ke pha kumaRumo Gallants ekora amanqaku ayi-17 umfana omdala edlala imidlalo eyi-33 umfana omdala. Lapho ke zazininzi itim zazimfuna, kodwa wakhetha iKaizer Chiefs. Kuthiwa ke iKaizer Chiefs kwafuneka ke iqale ke ijonge ezongongo into yokubana ke uRanga lo Chivaviro yamthatha kanjani zimbeke pha. Asikho lapho ke agent uRanga Chivaviro uthathiwe pha kumaRumo Gallants ekora amanqaku ayi-17, wafika uKaizer Chiefs akawakora amanqaku ayi-17, wayinikwa ichance uKaizer Chiefs umfana omdala. Akho match ebengayinikwa ichance umfana omdala ngesisiva uba ke iKaizer Chiefs uthi imdlalise i-center back uRanga Chivaviro ekubeni besistriker pha kwiqela lemaRumo Gallants. iKaizer Chiefs imenze istriker yambeka kulaa position ebevele edlala umfana omdala, amathuba ebefika ezinyaweni zakhe ajongana no-goalkeeper uRanga Chivaviro angawakori. Ayingocoach lo wenze loo nto, ingangomanagement eKaizer Chiefs lo wenze loo nto. nguRanga Chivaviro akwazi akanyusa kawusi zakhe azithengise uKaizer Chiefs ke azibonakalisa into yokubana ke uyafuna unceda le team, ngoba umfana omdala uphosa amanqaku bokumeba kawaphusi pha kwiqela leKaizer Chiefs. Mayingadlelwa indlala iKaizer Chiefs, bangadlelwa ndlala ke abalandeli ke beqela kule Kaizer Chiefs ngesizathu ke zeeplayers ke ezingazimiselanga ntweni, ngesizathu ke zeeplayers ke ezingafuna ufaka amanqaku zijongene no-goalkeeper abaphulaphula. Injalo ke into uRanga Chivaviro umfana omdala ke
icontract yakhe yaphelelwa lapha ke ngoJuni. Kaizer Chiefs ke icinga kokumchitha izokwazi bivulela ispace ke abadlali zothi ke ibafake. Injalo ke abaphulaphula nani ke ngake ningene nijoin into okubana ke niva njani nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.